apabila seorang pendakwah seperti Dr. Zakir Naik dikecam, apa yang eloknya tindakan kita? Ya Allah ya Arhamar Rahimin, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Jadi sempat hibur juga di Kelantan. Saya ceritakan realiti yang berlaku atau realiti yang ada di Kelantan pada beberapa waktu yang lalu ada di sana. Jadi kata mereka, Dr. Zakir Naik kan kepakaran dan spesialis beliau itu dalam bidang perbandingan agama. Sedangkan yang seperti itu dengan sumpama Kelantan bukan tempatnya. Kelantan tak ramai mana orang Hindu, tak ramai mana orang Cina. Ada bukan tak ada. Sangat ideal sekali kalau pada tuh yang menyebut beliau datang ke Malaysia itu di kalangan yang di sana kita minoriti misalnya, itu mungkin itu dengan pertimbangan warga atau sebagian dari warga Kelantan pada beberapa waktu yang lalu, itu pertimbangannya. Daripada sudut lain ini tidak ada tujuan, tidak ada kepentingan dan tidak matlamat apa-apa, tapi dengan kita berbicara secara realiti. Kalau kita mendengar ucapan, syarahan, penjelasan daripada beliau memang mengagumkan, memang betul-betul dengan kita kagum, terpukau. Juz yang keberapa, halaman berapa, kitab yang mana, itu secara memang betul-betul macam seperti komputer saja, secara seketika dengan cara spontan, sehingga dengan pasalnya, ayat yang keberapa, pasal yang keberapa, juz yang keberapa, muka surat yang keberapa, itu sudah dijelaskan secara tuntas oleh beliau. Tapi dalam bidang-bidang lain bukan orang yang pakar. Kalau beliau berbicara tentang hukum hakam, tentang a'immatul arba, imam yang 4, juga dengan masalah akidah, kata-kata itu bukan bidang beliau. Jadi kita tidak terperanjat kalau saat ketika ternyata membawa pahaman mirip-mirip seperti pahaman Al-Wahabi dari sudut akidah, misalnya tentang a'immatul arba. Kenapa ada 4 mazhab? Nah, begitu dengan bahasanya. Sedangkan Al-Qur'annya satu, sunnahnya satu, rasulnya satu. Kenapa tidak dijelaskan? Jadi mungkin saya kongsikan pandangan daripada Ustaz Abdul Samad, dan juga saya pernah memperkatakan yang seumpamanya sebelum itu. Jadi kalau beliau berbicara tentang perbandingan agama, tentang Kristen, tentang Islam, tentang Hindu, tentang Buddha, memang beliau pakarnya. Tapi kalau berbicara tentang hukum hakam dan juga dalam bidang akidah, ada orang yang lebih pakar dan juga lebih menguasai daripada beliau. Jadi itu terpulang kepada pihak penganjur, sudut positif dan negatifnya itu ada. Kalau beliau berbicara tentang kepakaran beliau, fabiha wa ni'mah. Tapi kalau berbicara menyentuh tentang perbedaan pendapat, mazhab 4, tentang tawasul, tentang akidah dan yang seumpamanya, itu nanti susah untuk kita beningkan, susah untuk kita bersihkan kalau sudah lekat dalam pemikiran anak-anak remaja. Jadi bagaimanapun pada saat ketika Ustaz Azhar Idrus ditanya tentang Dr. Zakir Naik itu bagaimana, jadi kata beliau, istri kita yang cantik itu pun juga ada cacatnya. Bening, muka bersih, rupa-rupanya ada parut di belakang, ada kudis, ada calah, ada apa? Jadi tak ada seseorang yang mulus begitu, tak ada. Nah begitulah juga dengan beliau. Jadi dengan kita pandang, dengan beliau kita pandang daripada sudut positifnya, tapi tetap dengan kita kena berwaspada daripada perkara-perkara yang boleh membuat perpecahan mazhab atau juga pandangan di kalangan kita. Kita tidak mau lahir generasi yang ekstrem, yang merasa mereka saja yang betul, orang salah, sebagaimana dengan gerakan Salafi dan Wahabi yang ekstrem sejak dahulu sampai sekarang. Coba bayangkan dengan baginda Nabi kepada Nabi kita bercadang baca surah sampai habis, baca surah panjang, tapi dikenakan karena ada tangisan daripada Nabi kita segerakan rukuk pada saat ketika itu. Nabi kita masih meraihkan keadaan. Kadang seseorang lagi sedang mikrofon baca zikir, takkan mikrofon diambil secara kekerasan terus bergaduh dalam masjid. Itu bukan cara yang diajukan oleh baginda. Ada cara lain, nantilah selepas selesai. Itu kan cara yang mereka lakukan, bertindak secara agresif pada waktu mereka berhadapan dengan suasana dan keadaan yang tidak sependapat dengan mereka. Akhir habis, alhamdulillah, syukur. Sini tak ada. Nanti pada bulan depan. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad
وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. آمين والحمد لله رب العالمين.